Halo teman-teman, jumpa lagi dengan channel YouTube Mainan Kece. Wah, ini apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan teman-teman. Kita kumpul di sini. Ayo teman-teman. Ada apa aja ini ya teman-teman? Wah, apa ini ya teman-teman? Wah, teman-teman, kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Banyak lumpurnya teman-teman. Ayo teman-teman, kita bersihkan di sungai. Oke teman-teman. Di sini teman-teman. Sini teman-teman. Yuk, kita bersihkan. Ini apa ya teman-teman? Ada tembak teman-teman. Ayo kita pinggiran dulu. Nanti tenggelam pula. Ini apa teman-teman? Wah, ada mobil balap teman-teman. Wah, keren. Ada apa lagi teman-teman? Masih banyak. Wah, ada Ultraman biru teman-teman. Nah, apa lagi nih teman-teman? Wah, ternyata Ultraman merah teman-teman. Pakai tanduk ya teman-teman. Apa lagi nih teman-teman? Wah, ada tentara teman-teman. Banyak teman-teman. Apa lagi nih? Wah, ada mobil molen teman-teman. Keren ya. Ini apa teman-teman? Wah, ada mobil eskavator teman-teman. Wah, banyak ya. Ini apa lagi nih? Ternyata mobil eskavator juga teman-teman. Warna hijau kombinasi merah. Apa lagi nih? Wah, ternyata mobil pasir teman-teman. Oke, apa lagi nih? Wah, ini tentara juga teman-teman. Wah, sepertinya dia mau berperang. Oke, ini. Wah, ada kereta balap teman-teman. Keren ya. Apa nih teman-teman? Wah, ada mobil truk. Keren ya teman-teman. Ini bisa mengambil air, bisa juga ambil minyak teman-teman. Banyak. Nih. Ternyata mobil eskavator juga. Oke teman-teman, keren ya. Keren teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa lagi. Dadah.